oc, mbuo yietc zungv mienh muoz. Naaiv ih hnoi taux naaiv Sapa hei naaiv, lauh deix mv daaih jiex, ih hnoi taux naaiv daaih ziouc deix bun mangc gaax maaih mienh muoz fai ziouc deix bun mbuo mienh muoz camv maah oc. Mienh muoz jiex naaiv ndau, maaih haaix nyungc fai? Mienh muoz camv aac, ih hnoi naaiv taux naaiv Sapa hei oc. Ziouc deix bun mbuo mienh muoz camv maah duqv mangc oc. Ndau mbuo maaih Iu-Mienh oc. O, deix huox camv gorx oc. Ziouc deix maaih yie nziaauc oc. Zouv leiz ndau muoz wuov. Laaix mbuo zanc daaih laaix camv gorx daaih naaiv maah. Mbuo yiem deix nor dorh deic-bung. Mbaeqc kuaax. Guaix lorqc. Laaix baav lienh mbuo ganh zuangx daaih fai? Mienh muoz camv aac, mbuo taux naaiv Sapa hei naaiv, mbuo ganh Iu-Mienh zanc duqv laaix oc. Yie daaih yiem naaiv hei hnangv. Kuh mangc maah oc. Mbuo baav lienh yiem huaav daaih baengh oc. Mbaeqc kuaax. Ih hnoi nangv maaih mienh lorqc, ih hnoi, a'hnoi nyei hnoi gauh maaih. Mbuo ziouc dauh mueiz naaiv maaih wuov oc. Buoz camv gorx loh mienh muoz. Gaax bao nhiêu cái này? Đấy, 10 cái. Mua hết nhỉ? Bớt một cái ra ăn thử xem nào. Nhưng mà naaiv jaax nyei njuov hnangv nor oc. Naaiv 2000 oc. Gaax mienh. Naaiv mbuo an wuov domh oc, ziouc wuov dauh nzauv zoux daaih. Ziouc daaih mv bung mingh oc, yuv camv gorx loh naaiv janx, baav lienh janx maaic hnangv. Mv buoqv biuv naaiv janx maaic oc, mbuo yiem wuov Zungh Guoqv wuov nor zorqv daaih fai mv bei. Em đi chơi tí aqv. Baac naaiv ninh mbuo janx nyanc duqv, mbuo mienh daaih nyanc duqv lorqc, nzauh heix camv. Yuv camv gorx loh naaiv. Lorz deix mv taux jiex Sapa hei aqv, ziouc deix bun mbuo mienh muoz mangc oc. Mbuo saa jiex mv maengx bung mangc gaax. Maaih mbuo mienh fai? Hei si wuov buangh zuqc wuov oc, leiz-baaix cietv, leiz-baaix luoqc leiz-baaix cietv naaic, ninh mbuo maaih mienh nyei. Naaiv deix ih hnoi naaiv, ih hnoi naaiv leiz-baaix yietv, leiz-baaix nyic oc, ih hnoi naaiv maaih mienh nyei. Buatc baav lienh janx naaiv, janx bun miuc naaiv, ninh mbuo maaic. Nzauh lamh mingh duqv zongh henv naaic. Guaav nyei. Buatc ndau jaax camv gorx loh. O, deix ba'ziu, ziu hlo gorx oc. Naaiv mbuo ganh zuangx daaih. Ganh zuangx daaih. Ziouc Naaiv gaengh nyei jiex naaiv mbiaatc fai mv mbiaatc nyei guaax-ziouv aac? Jiex deix bun mbuo mienh muoz mbuo. Kuv gorx oc. Naaiv gorngv heuc haaix nyungc fa'ziu nor naaiv? Domh fa'ziu. Yaac mv zeiz wuov hnangv ndau lamh naaiv wuov lungh lorngh wuov nyungc oc. Naaiv daaih dongh naaiv oc, ninh siqv daaih hnangv. Naaiv mbuo mangc bun buatc hlo, ziex ziuc buatc naaiv buatc faix nyei. Ga'kuv fa'ziu oc. Nyei ndau yie diemc nyei daaih nor duqv mbuo. Dorh Saeng. Dorh Saeng nyei ndiev gei 19 nor. Gei 16 oc. Mua cái gì thì bà mua ớt, cái gì nhá. Ăn cho mấy lạng ớt. Cái này 10.000 cân. Cho em 10.000 bác ơi. Mbuo mienh naaiv, mbuo mienh maaih ga'naaiv maaih ndie camv gorx loh. Mbuo mienh muoz gaax yiem haaix nyungc ndiev nor dorh duqv buo nor taux naaiv, daaih naaiv gaax yie mbuo nor naaiv oc. Maaih ndie camv nyei. Cuotv dangh ndau naaiv maaih liuz huoc mbuo naaiv ga'naaiv nyungc se haaix nyungc ndie oc. Daaih naaiv ka'ngaam gaax. Yiem deix nor dorh duqv buo. Mbatc kuaang oc. Mbuo jaax-zei waac gorngv mbatc kuaang naaiv. Mv deix naaiv nyungc naaiv se haaix naaiv ndie nyei? Sâm gui, đương quy nor wuov fai? Đương quy. Wuov naaiv zeiz dongh ndau wuov nyei sua kong wuov oc. Mv zeiz sua kong. Diuh sâm ndaanv diuh ga'nyungc. Haiz sua kong wuov maah, mv zeiz fai? Mv diuh wuov nyei hieh lai janx wuov. Mv zeiz. Wuov muoz buatc. Naaiv guon naaiv zuqc zuangx daaih hnangv mbuo. Naaiv mbuo mienh waac gorngv haaix nyungc? Gorngv cuotv. Mbuo mienh waac. Naaiv mienh waac yie zungv zuotc mv daaih naaic gorngv ninh mbuo ga'se gemh la'jienh. Gemh la'jienh. Ziangh wuov baengh zorngx wuov la'jienh. Norm muonc nyei mv zeiz hnangv la'jienh. Hnangv gorngv gemh nyei la'jienh nyei yie mbuo jiex wuov nyuoz naaiv nyungc maaih zungh baav huo gorx loh. Naaiv nyungc ga'nyungc aqv. Wuov nyungc wuov la'jienh mbouc. Wuov nyungc wuov. Yiem nyungc wuov mbuo, mbuo ndaangc hnoi ninh mbuo nyei zingx fuqv zuqc siou nyei mangc wuov diuh guaax. Yie jiex la'hauc ndeic wuov, buatc diuh baav buatc lomh naaiv se jaang hlo wuov, aqc duqv baeng gorx wuov. Naaiv diuh naaiv mbuo zoux haaix nyungc ndie? Hopv laangh. Mbuo naaiv mbuo maaih ndie haaix nyungc ndie, zoux duqv haaix nyungc ndie nyungc mbuo zuqc hiuv deix nyungc mbuo maaih kaeqv daaih taux naaiv mbuo hiuv. Naaiv ziouc deix jienv naaiv mbuo daaih maaih lorz mbuo mienh muoz daaih maaih lorz mbuo daaih ganh maaiz. Heuc jai jaang ndoih fai? Yie mbuo gorngv jai jaang ndoih. Mbuo coqv yietc gau fu ndaangc ninh mbuo ga'se heuc haaix ndie ndoih. Haaix ndie. Haaix ndie ndoih, ninh mbuo se jai jaang ndoih. Nyei haaix ndie ndoih ninh zoux buov haaix ndie fai nyungc? Naaiv ga'sie mbuo buov haaix kouv nyei hopv liuz ga'sie longc nyei. Naaiv baac hnangv baac baac janx ninh mbuo zorqv ziemx diuv la'haaix deix hopv oc. Ziemx diuv hopv. Janx ninh mbuo ga'sie mbuov mun taux lungh muonz mingh mbu'ziex camv hopv liuz zuqc longc nyei. Diuh naaiv ninh siqv oc mienh muoz. Diuh naaiv ninh buatc maaih deix yaangh baeqc ni. Diuh naaiv ninh ga'zangh, diuh ga'jaaix deix fai fih hnangv. Diuh ga'jaaix, diuh naaiv jiex zei maaih 150, mbuo maaih 120, 130. Diuh naaiv deix naaiv youh ginv daaih baeqc baeqc deix, siqv deix mv deix naaiv mbaeqv betv cin. Naaiv se mbuo ganh yiem jiex gemh mbuo ganh baeng nzuonx daaih maaih fai mbuo zorqv maaiz maaih? Naaiv mbuo zuqc ndau hnyangx-laangz mienh mingh baeng camv nyei daaih mbuo, ninh mbuo daaih maaih mv duqv mbuo zuqc ganh ninh mbuo dorh jienv daaih maaih. Deix baav zoqc haic yaac mv mborqv ninh mbuo daaih maaih. Mv mbuo ga'naaiv naaiv mbuo zuangx duqv biauv nyei fai oc? Naaiv deix, mv deix nyei mbuo zuangx mv duqv, mv deix, mv deix zuangx mv duqv, mv deix naaiv ninh zien guix aqv oc. Ih zanc naaiv buo nor, ih zanc nyei mbuo zuangx gau, naaiv deix naaiv duqv zuangx. Hnangv baac haaix nyungc ndie mbuo zuangx duqv mbuo zuangx daaih hnyangx baav naaiv aengx maaih oc. Ih hnoi buatc mbuo mienh zoux zoux nyei oc. Nyei laengz zingh oc, maaih meih naaiv maaih meih nyei huoc yie mingh saau daaih. Laengz zingh oc mienh muoz, naaiv norm hoc naaiv daaih taux naaiv norm maaih hei nyei dorngx biauv oc. Faaux naaiv kuaaiv kang naaiv mbuo maaih mbuo Iu-Mienh naaiv kuaaiv zoux lui laaih deix camv nyei. Baac hnyangx wuov yie zungv faaux naaiv oc, buatc mbuo mienh yiem naaiv maaih lui a'hneiv nyei. Buatc ninh mbuo zoux duqv lui daaih bun mbuo maaiz maaih. Ih hnoi naaiv yie faaux naaiv maaih gaax ninh mbuo se maaih yiem naaiv nyei fai oc. Gaax ninh mbuo yiem naaiv lunh leiz fai. O, ziouc maaih mbuo Iu-Mienh naaiv camv nyei oc. Naaiv camv naaiv ziouc deix bun mienh muoz mangc nor. Naaiv camv maaih mbuo mienh naaiv camv nyei. O, hnoi-hnoi ninh zoux naaiv zoux huoc. O, laengz zingh oc gu'nguaaz. Yie mbuo fun daaih taux naaiv ziouc deix bun mbuo mienh camv mangc. Lauh haic mv daaih, baac hnyangx yie daaih liuz ih hnyangx. Baac hnyangx daaih liuz haiz jangv jangx meih mbuo yiem naaiv ih hnoi daaih ziouc deix dien. Jangx, yie mbuo ziouc jienv naaiv nor, lauh lauh wuov koi mangc haiz jangx, ih hnoi daaih ziouc deix oc. Yie naaiv maaih huoc maaih duqv deix nyei fai gu'nguaaz? Faaux guiv naaiv ninh mbuo mv gaengh koi gaengh, ninh mbuo mv gaengh gorn naaiv ninh mbuo mv gaengh bun daaih. Mv daic, daic mv duqv liuz lorqc, camv daic mv duqv liuz lorqc. Nzauh haic, maaiz mv duqv huoc fai fai? Nzauh. Yie haiz nzauh haic, baengh nziex haiz baengh zingh ninh haih daic taux mbuo naaiv hoc. Mienh muoz yie naaiv camv nyei, naaiv baav lienh mbuo dongh wuov yiem Mbaaic Kuaang wuov daaih baengh oc, yiem naaiv daaih baengh. Yie daaih baav hnyangx yie daaih maah, baav hnyangx yie daaih, ih hnyangx yie mv gaengh daaih, daaih haiz jangv jangx meih mbuo ziex dauh juoh yiem naaiv wuov daaih ziouc deix dien. Mbuo mienh muoz yiem naaiv mbuo zuqc ziouc deix daaih bun mbuo mienh muoz joux janx nor hiuv duqv mbuo mienh yiem naaiv kuaaiv kang aqv, ninh mbuo daaih maaiz. Janx ninh mbuo hiuv mbuo yiem naaiv kuaaiv kang nyei hnoi haic. Nyei hnoi haic yie mbuo mingh ndiev Hà Nội naaic, gorngv heuc mbuo mienh zuqc siou jienv mbuo mienh nyei văn hóa nor wuov. Mbuo mienh maaih lễ hội haaix nyungc nor mbuo zuqc siou jienv nor zoux. Mbuo yiem naaiv Sapa hei nyei mienh. Mv zeiz, yie ziouc wuov nyaanh hiuv doic nyei, daaih la'gaeng deix yie mbuo. Yie wuov Văn Bàn mv hiuv wuov dauh heuc Leiz Mengh fai haaix nyungc aqv. Yie mv nyungc naaiv gaang. Nyungc meih mbuo nyei yiem Văn Bàn naaiv daaih taux naaiv maaiz. Wuov mbuo maaiz daaih maaiz maaih fai haaix nyungc fai maaiz daaih mbuo ganh zuqv. Mbuo yiem naaiv ndiev yie mbuo naaiv jiex maaih Sapa hei nor, ga'naaiv camv gorngv mbuo ganh wuov nongc camv deix dorh ndie ndiev maaih maah. Daaih maaih, ga'nziex daaih maaiz. Gux mbuo gorngv joux maah, gorngv joux naaiv huaav Meiv Guoqv mienh nor oix daaih naaiv gorx loh naaiv weic zuqc ih hnyangx ninh mbuo buangh zuqc norm baengc naaiv ninh mbuo daaih daaih mv duqv. Maaih deix nor zuqc zorqv wuov ciex ndaaic nyei sou aqv, liuz buangh norm baengc daaih nor mv koi gaengh ninh mbuo aengx tuic nzonc nor, gorngv hnangv nor. Korc nzauh ninh mbuo mv nongx oc. Naaiv buov ga'naaiv naaiv mbuo baav lienh mbuo maaiz daaih oc. Buatc mbuo yie ganh zoux. Naaiv maaih camv nyungc oc mienh muoz, naaiv se maux, maux, naaiv muoqc, maaih deix yiem dorc baav gorngv heuc maux, maaih deix baav gorngv heuc muoqc nor. Naaiv se zien mbuo mienh nyei mbuox nor maah. Maaih deix mbuo mienh nor aqc cuotv mbapc kungx buic jaax bun miuc nyei mbuox hnangv nor se hnangv mienh nyei oc. Nziex gorx lov deix. Mv baac mbuo mienh muoz yiem ndiev bung daaih taux yie mbuo Sapa hei naaiv, maaiz daaih norm mbuox fai maux hnangv nor mbuo buic jienv nzanc mbuo zoux leiz mangc nyei benx gorx maah. Duqv mbuo qiex hnyangx aqv, gux maah mbuo. 80 aqv. Wuov mbuo mienh ziangh daaih ninh yietc dauh yietc nyungc, mv gorngv hnangv dauh dauh hnangv dauh dauh nyei oc. Hnangv yie daaih nor hnangv mangc haaix yie naaiv ganh zorqv hnyangx deix maah ninh zorqv mv bun mienh doqc sou i gorx naaiv mbuo zorqv mv haih mingh hnangv mienh zoux duqv sou, zoux gong nyei yietc mbaan biauv nyei oc. Yie mbuo yiem duqv baengh, yie mbuo yiem lorqc muonc naaiv jauv yangh gorx daaih faaux jiex njiec jiex daaih kouv nqorngv. Hnangv baac da'baengh naaiv buatc zungv maaih mbuo ndau gorngv kaengv du lịch naaiv maaih ninh mbuo mingh daaih nziaauc camv. Yie yiem duqv nitv wuov sien maaih, jauv daaih faaux jiex maaih dorngc maaih laangz mbaeqv yoc, jauv yoc yuonh yoc mingh duqv maaih, maaih norm baav laangz tangx mbuo faaux jiex, faaux jiex njiec jauv ninh mbuo gan zoux, domh jauv mingh, mingh mv gaengh duqv, mingh mv gaengh duqv nyei cie sou duqv maaih nyei. Nyungc gux 80 nyungc ih zanc ninh mbuo janx ninh mbuo zungv bun deix. Mbuo mv zoux sou fai?